Dek lamak ota tukang ganduah, ketek batuka jo nan gadang, santiang iblis mananam tabu di bibia, tapadayo Siti Hawa. Nyo yo takuik lo capek gaek. Nyo makanlah buah ko. Tapi benarkah awet muda? Tidak. Tangga pakaian sarugo di badan tu sadonyo. Kalua darah. Itulah padusi haid awalnya. Ya kan? Sibuk mamiliah daun kayu sarugo untuak manutuik aurat, pakaian tabang. Ah, Nabi Adam tibo, "Wah, Diak, itulah, Bang." Asa nyato padusi ko kan aia mato, Pak. Jadi bini apak kok manangih-nangih, jan picayo nah, Pak. Itu aia mato buayo, Mak. Ini kaum muslimin. Iyo, Bu. Indak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا. Maha suci Allah dan segala puji bagi-Nya yang telah menghidupkan kita. Ba'dama amatana, setelah dimatikannya kita tadi malam. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Pada akhirnya nanti, kita akan kembali kepada-Nya semua. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kenapa orang tidur disamakan dengan orang mati? Ibu-ibu tahu ndak sadang lalok a kajadian? Acu itu nikmat diagiah Allah. Ketika kita sedang tidur itu, apa ya saja yang ada bagi orang yang bangun, kita ndak tahu. Ha, walaupun urang bangun, kaum muslimin duduak atau tagak, urang lalok walaupun istirahat, tapi angoknyo gadang dari urang duduak. Kalau di kampuang ambo, bakaruah namonyo. Samo. Ada orang nyebut ngorok. Iya kan? Jadi, orang tidur disamakan oleh Allah dengan orang mati karena dia ndak menyadari apa yang terjadi karena enaknya tidur. Diistirahatkan oleh Allah otaknya, tapi paru-parunya, jantungnya, ginjalnya jalan. Iya kan? Ah, cuma yang diistirahatkan otak. Ado urang mamikia bareh maha kutiko lalok? Bapak-bapak, ndak ada. Ah, itu seronyo takalok. Tapi kalau mandanga kaji ko jan lalok. Ha. Sajauah tu ustaz dari Padang, sarupo ambo kini ko, walaupun lah gaek, Bu, indak mudah maundangnyo. Baitu sabab urang barabuik. Karano urang lah mandanga di YouTube. Urang ko ingin ustaz ko hadir. Jadwalnyo ko lah panuah sampai Desember. Ko anak ambo Ustaz Mahadolok ko, idek inyo maundang siang. Atau ko bisa, kalau malam ndak bisa. Ya kan? Nah, jadi ustaz nan diviralkan urang ko, Pak, indak mudah maundangnyo doh. Iyo, Pak. Cubolah, Pak. Cubolah telepon anak ambo doh, Pak. Ado, Pak, kini pangurus musajik lain, Pak. Ambo tunjuakan telepon anak ambo. Pabilo bisa Buya tu ka musajik kami, ka Lubuak Malako, misalnyo, Pak. Iya kan? Tahun baru lah, Pak, lah panuah sampai Desember, ceh. Atau datang ustad ko indak lo awak nan maundang lo, Pak Kesra lo nan mambao. Tu awak lalok lai bataratik awak tu. Jan lalok ndak? Kopi lah babaun. Sia nan mambuek kopi ko, ya Allah, masuaklah nyo ka sarugo. Amin. Ya Allah, masuakkanlah ka sarugo jamaah Masjid Nurul Huda ko, ya Allah. Namo musajiknyo se rancak, ya Allah, Nurul Huda, cahaya petunjuk. Dan selalu sinari hati beliau dengan hidayah Engkau, ya Allah. Pertemukan nanti kami dengan Nabi di dalam sorga-Mu, ya Allah. Walaupun ibadah kami tidak sama dengan Nabi, kami harap, ya Allah, untuk diampunkan segala dosa kami. Amin. Ya. Jadi, satiok awak lah jago lalok, apa kerja kita? Ya, sesuai dengan rencana Allah yang diwajibkan Allah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku jadikan manusia itu kecuali untuk menyembah kepada Aku. Baladang sawit nan kaduo tu. Iya kan? Jadi pegawai nan kaduo. Jadi saudagar nan kaduo. Yang utama kita diciptakan oleh Allah untuk beribadah itu waktunya pendek, Pak. Semenjak kita baligh sampai kita mati. Untuk hidup yang sebenarnya yang panjang. Di akhirat tu ndak barakhir nanti, Bu. Tapi baruntuang juo urang Islam ko, kalau ado urang Islam ko nanti nan barek dosonyo dari pahalo tu ditransitan di narako lo. Inyo barek doso, bukan dia ndak beramal. Ah, kini pertanyaan, apak ibu nan datang kini di Masjid Nurul Huda ko, lai lanteh angan transit dulu di narako? Sadang transit di pesawat se, pasai awak. Menunggu pesawat ciek lai. Lah nyo agiah lo nasi tu. Lah biaso jam. Nyo agiah nasi di urang maskapai ko. Apo lai transit di narako sambia tabaka. Iya kan? Jadi elok-elok salah parangai, jan kurang aja juo. Ini bapak-bapak ini. Asa kurang aja masuak narako. Ini bapak-bapak. Ambo pelok lo parangai ambo. Ndak boleh awak kurang aja. Karena kita makhluk yang harus berhubungan baik. Nah, jadi ibadah awak kini, pertamo tadi salat sunat. Mungkin ibu nan dahulu jago dari ambo lah salat tahajud bagai. Karano lalok lai capek malam. Nah, iya kan? Ah, dapek salat tahajud. Ah, kito lansuang jo salat subuah ko. Ditambah lo jo tausiah. Siapa yang hadir di majelis ilmu setengah jam, 15 menit, lebih baik pahalanya dari 100 rakaat salat sunat. Kalau salat sunat, kito 100 rakaat, jam bara sudah ko? Ah, ya kan? Ah, mandanga kaji ko satangah jam, gadang pahalo dari tu. Walaupun sambia lalok. Ibu dan Bapak. Sababnyo barado di lingkungan itu. Siapa yang berada di lingkungan itu, dia termasuk itu. Jadi, jangan duduk-duduk dengan orang maksiat, walaupun kita ndak ikut. Kalau duduk kita dengan mereka, kita terlibat akhirnya jadi maksiat itu. Bu, cubolah ibu duduak jo urang manggaleh ikan, ikan lauik tu, ah. Pasti ibu anyia. Ya kan? Tapi duduaklah jo urang manjua parfum. Ah, pindah harumnyo tu kamari, ka saketek ka awak. Jadi, kita duduk di masjid ini, kaum muslimin, kita keciprakan pahala-pahala yang diberikan oleh Allah, asalkan kita berniat ikhlas. Apo curito nan ka kito curitoan jago lalok ko, Pak Ustaz, sabalun awak minum kopi? Ha, ya kan? Awak takuik tadi transit di narako. Jadi, kalau dapek nanti kito masuak sarugo. Ah, untuak masuak sarugo tu, ah, syaratnya. Ternyata, Bapak Ibu, orang yang masuk surga itu kalau kita baca Al-Quran, ya kan, ayatnya sebenarnya banyak suratnya. Salah satu aja. Kita baca surat Ali Imran ayat 133. Apa panggilan ayat itu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum. Jadi, rupanya kita ini, Pak, walaupun mukmin, salat, puasa, yang setiap hari ini kita pasti terlibat dosa. Baik disengaja ataupun tidak. Yang tidak bisa kita hindarkan benar, dosa kecil. Maka Allah cinta kepada kita. Apa kata Allah? "Wasari'u." Bersegeralah kamu. Jangan ditunda-tunda, segera, cepat. Itu kalau dalam aturan bahasa Arab, tu namanya fi'il amar. Bersegeralah kamu, wahai manusia, mohon ampun kepada Tuhanmu. Ya kan? Apa mangko Allah manyuruh awak segera tu, Pak? Partamo, Baliau sayang jo awak. Innallaha tawwabur rahim. Allah penerima taubat dan penyayang. Yang kedua, umur kita pendek, Pak. Ya kan? Di dalam kubur lebih lama dari Solok Selatan. Cubolah Pak mati nanti Pak etong dalam kubur tu. Ma nan lamo Pak iduik di dunia ko jo di kubur. Ndak usah kito pikian awak dulu, Nabi Muhammad lah bara dalam kubur. Lah 1438 tahun. Di dunia bara umua baliaunyo? 63 nyo, Pak. Lah 1400 tahun dalam kubur. Untuang baliau Nabi. Ko urang pancilok sawit nyo. Eh, iyolah kaum muslimin. Urang nan mananam sawit, nyo paliaro dek urang, nyo pupuak, ya kan? Hanyo cilok sajo. Ya kan? Di Muaro Bungo tu namonyo ninja. Siko ado lo urang cilok sawit? Itu dah duduk, ya. Di musajik ndak ado. Nyo karajo ambo di Ustaz Madaolok. Dalam musajik ko ado juo urang cilok ciliang musajik. Ya kan? Ko ndak mancilok sepatu urang nan baru. Ya kan? Jadi, masa di kubur lebih lama dari hidup di dunia. Maka, jangan main-main hidup di dunia ini. Ambo diundang dek urang Minang mangaji ka Jawa Timur, Pak. Nyo bao raun ka Madura. Kironyo Madura ko diubuang jo Jawa Timur kini pakai jambatan. Lauik nyo agiah jambatan. Ndak batang aia doh. Suramadu namonyo. Itu panjangnyo 8 kilo. Ndak buliah turun di polisi di jambatan tu untuak foto doh, Pak. Ndak buliah. Jadi, jambatan itu hanya tempat lalu. Dunia ini, urang Solok Selatan, iduik siko, ah, sikolah jambatannyo. Ambo di Padang, Padang tu lah jambatannyo. Kampuang awak indak di jambatan tu, di sabalah sinan. Jadi, Solok Selatan bagi orang Solok Selatan, Lubuak Gadang, Lubuak Malako, alai Padang Aro, itu hanya jambatan. Tu mangko ndak usah rumah rancak-rancak nah dibueknyo ka tingga. Ambo rumah ambo di Padang, rumah BTN sajo, Pak. Bangunan tidak normal, ketek. Iyo, Pak. Ambo yakin ambo dahulu mati dari rumah tu ancua. Rumah tu sudah nyo cat di anak ambo, tangko rancak lo bantuaknyo baliak. Awak samakin dicat, samakin puda bantuak awak. Ya kan? Karano lah dimakan usia. Iya kan? Jadi dunia ini hanya jambatan. Kalau dapek kito maningga, Pak, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang. Mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan. Lai namuah bini awak maunian di kubua tu gak 3 ari? Ndak ado doh, Pak. Sampai idahnyo nyo balaki lai. Ya kan? Nyo bawa laki barunyo tu ka rumah awak, awak bitu sajo dari kubua. Ya kan? Ha, ini, Pak. Ah, itulah dunia. Ya kan? Jadi, selama kita hidup di dunia ini, di samping kita bertobat, bagi rasaki untuk jalan Allah, supaya dia tersimpan. Bara hektar kabun sawit ibu, bara banyaknyo pitih di bank, bara kilo ameh, kalau ndak ada diinfakkan untuk jalan Allah, itu alun tahu arato awak. Labiah-labiah kalau awak kikir, kemudian arato tu tingga, bacakak lo anak mamparabuikan arato tu. Ko tambah sampik awak di dalam kubua. Lai tadanga dek Apak den ngecek tu? Ini para jamaah. Iya kan? Tu. Jadi, harta yang diberikan Allah, kita bagi untuk jalan Allah. Aponyo ah? Sarupo beko awak ka mancaliak wisuda tahfiz. Ya kan? Kito iriang jo tabligh akbar, kan itu. Siapa yang ikut membangun rumah tahfiz, yang memotori pergerakan bagaimana anak cucu kita ini banyak menghafal Quran dan mengerti ilmu Al-Quran, kemudian diamalkannya, akan dipasangkan mahkota emas nanti ke kepala ibu-ibu dan bapak-bapak di Yaumil Mahsyar. Jadi, kalau ado rumah tahfiz, nan rumahnyo lah sudah, tapi untuak gaji guru ndak cukuik. Ha. Awak nan balabiah rasaki dari ka dimakan, ya kan? Bantulah untuak gaji guru. Bapak-bapak, uang yang dikeluarkan untuk keperluan agama Allah ini bukan pahala saja yang dapat, Pak. Bukan pahala saja, tapi uang itu dilipatgandakan oleh Allah. Ya kan? Mako ado rasaki itu, rasaki nan diatur Allah. Ya kan? Lah diuntuakan. Ado rasaki ko dapek dipanciang jo sidakah. Ado rasaki ko dek ketakwaan awak. Ya kan? Ado rasaki mutlak. Ha, ini bapak-bapak ibu. Banyak macamnya. Ya kan? Ah, kalau kito kaum muslimin diagiah dek urang, kan biaso dibaco terima kasih, kan itu. Baitu jo awak jo agamo Allah ko, kito terima, kito kasih. Kito terima, kito kasih. Jan baitu sajo, mangaluan ndak amuah. Ha. Nan paliang banyak mambaituan pitih ko, Pak, induak-induak. Iyo, Pak. Apak salamo babini, apak agiah pitih urang rumah. Lai ado manulaknyo? Ndak ado doh, Pak. Ba mangko induak-induak ko cuitu jo pitih, nyo dari tulang rusuak, Pak. Tulang rusuak ko bengkok, bengkoknyo ka dalam itu. Tapi ndak urang Solok Selatan. Urang lain. Ya kan? Buliah awak mangumpuan arato, buliah. Tapi bagi sabagian untuk agama Allah. Ada tempatnya fakir miskin, ada tempatnya panti asuhan. Ado dunsanak awak nan dakek jo awak, tapi ekonominyo di bawah awak. Bantu kecek Allah, iyo, itu yang lebih utama. Wa ati zal qurba haqqahu. Bayarkanlah hak orang yang dekat denganmu. Ado lo urang ko, Pak, jo kawan-kawannyo pamurah. Ya kan? Nyo bawa makan di Sungai Kalu. Ya kan? Ha, nyo bawa makan di Lubuak Gadang. Ah, tapi jo dunsanak pancikik. Dah apo? Ibu-ibu, bapak. Atau ndak batua tu dah? Ha. Kaum muslimin, nan katigo, ba mangko awak harus segera minta ampun. Kito dilahiakan dek Allah barasiah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Jadi, dek banyaknyo gangguan dunia ko, badoso awak. Awak pasti mati. Iya kan? Supayo awak barasiah lo babaliak ka Allah, atau mangko disuruah tobat, disuruah minta ampun. Nah, kalau dapek tobat tu dari doso awak nan gadang, diiringi jo salat sunat taubat. Malah ado disuruah mandi taubat. Ya kan? Di mana rancak? Kini karano rumah awak lah pakai kamar mandi, di rumah rancak. Tapi kami ingin mandi taubat tu di batang aia, Ustaz. Buliah hanyuik doso tu jauah. Ya kan? Ha, kalau lai pandai baranang, ndak baa doh. Kalau ndak pandai baranang, ndak doso se nan hanyuik tu. Awak-awaknyo bau ka bawah tu. Yo. Ha, ini bapak-bapak. Ya kan? Ha, tu. Iya kan? Ha. Bu, awak badoso. Awak sadar, minta ampun, diisi jo amal-amal saleh. Sudah tu. Ndak diulang karajo nan buruak tu lai. Awak, wa jannatin arduhas samawati wal ard. Jadi, urang takwa tu, Pak, indak urang nan taat sajak mudo sajo. Urang badoso, minta ampun, segera bertaubat, diampunkan oleh Allah, diisi hidupnya yang tinggal dengan amal-amal baik, orang itu termasuk isi surga. Coba bayangkan itu. Nabi Adam masuk surga ndak? Ha? Masuk sarugo. Tapi pernah nyo badoso? Sabanyak tu makanan dalam sarugo buliah dek Allah. Nan dilarang itu nan nyo kaja. Cuito kakek kito Adam tu dulu. Babahayo dosonyo tu. Baribu-ribu, batriliun-triliun, bamiliar nan halal. Nan haram nyo cari. Bu, oh, Bu. Satau ibu salamo ko mangaji ko kan ndak sakali ko, rela acok kan. Ustaz Samad salo bara kali kamari. Nabi Adam tu bininyo sia? Ha, urang ma nyo? Ha. Urang sekitar Timur Tengah. Pertanyaan yang kedua, jawab oleh ibu-ibu jujur-jujur. Ma nan dahulu tapadayo, Siti Hawa jo Nabi Adam? Ha, itu ibu-ibu jujur. 100 untuk ibu. Memang padusi kaum muslimin nan tapadayo dulu. Ya kan? Nan banyak mambuek utang ni dilaporkan padusi ko. Nak mali ko, nak mali ko, nak mali ko, pitih ndak ado, tu nyo bautang. Ah, sahinggo kini nan murah lo nyo cari utang. Ah, tu, utang online. Ya kan? Jadi, kata Allah kepada Nabi Adam dan Siti Hawa. Jadi, semuanya Allah sebelum menurunkan hukuman, ah, itulah diingekan. Itulah Allah tu sayangnyo, Pak. Ya kan? Untuk awak se kini ko, Pak, nyo utus Nabi Muhammad, nyo bekali Nabi Muhammad tu jo Al-Quran. Ndak sembarangan datang doh, ado referensi Nabi tu. Mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Jadi Nabi tu punya referensi. Apa? Al-Quran. Kemudian ada yang tidak dituliskan, diilhamkan oleh Allah ke dalam hatinya, namanya hadis. Ya kan? Jadi cukup. Ndak ado untuk mambantah di awak nanti. Ah, kecek Nabi Adam, nyo ka kalua, Diak, iyo. Uda ka kalua sabanta, kalau takana pasan Allah, lai Da, lai Da Dam, cek. Ya. Iya. Awak ka suami kan itu, ya kan? Ndak sadonyo, misalnyo namonyo Ibrahim, Daim. Ya kan? Potong sajo. Ha. Ya kan? Tapi kalau induak ambo, Bu, induak ambo, nan malahian ambo, kami babiai mah. Itu ndak tadanga bauda, baudo, bauan, ndak ado ka ayah. Kalau masak nasi tu, "Hei, makan lai, cik." Oh, itu keceknyo. Ah, kadang-kadang, lai apo kecek lah. "Oi, Pak Yadi." Nah, Yadi tu ambo. "Pak Yadi, makan lai." Tapi nan banyak tu, oi. Nabi Adam lah pai kalua, ah, kecek Siti Hawa ko dalam ati, "Baa mangko nyinyia na suami den. Apo bana di pohon kuldi tu mangko ndak buliah mandakek?" Itu ndak bisa dibendung, ndak bisa dibendung. Samo jo aia bah. Aia bah kan sadonyo nyo anyuik. Iyo kan? Ha. Bapak-bapak, ibu-ibu, ndak tahan inyo, pai nyo mandakek ka pohon tu. Nampak urang padusi rancak sinan. Oh, ado istri simpanan Dadam ko siko. Patuik ndak buliah ambo ka siko, dinyo. Rupo urang padusi rancak tu pandai mambaco ati Siti Hawa. "Diak, itu adiak baburuak sangko ka ambo tu, cik. Ndak ado ge ambo istri suami adiak, ndak mungkin, cik. Bab itu, kito balain, ambo bangsa jin, adinda bangsa manusia. Dan itu tidak mungkin lagi. Kenapa? Saya sudah tua. Lah bara umua kakak? Lah labiah 6.000 tahun ambo tingga siko." Jadi, iblis tu lah tingga di sarugo 6.000 tahun. Ko nan ka apak pikian, masuak narako na nyo nanti, ndak baa lai doh. Nyo lah pueh masuak. Ha, apak sorang nyo lah masuak sarugo. Alun lai. Ah, kurang aja lo. Ah, masuak narako lo nanti, bara ka malangnyo. Kan? Urang kurang aja tu, Pak, ndak mau sambayang. Kan kurang aja ka Allah tu. Aia Allah nyo minum, nasi Allah nyo makan. Nyo olah sipuluik Allah jadi lamang, jadi katan, nasi dasmak. Ya kan? Tuniro Allah nyo olah jadi saka gulo anau, tabu Allah nyo olah jadi gulo, ayam Allah macam-macam nyo pabuekan, ayam chicken, ayam keperek, ya kan? Nan punyo ayam kan Allah tu. Hanyo ndak mau salat, ah, baralah ka durako urang tu. Ah, itu urang nan kurang aja tu, Pak. Ya kan? Arato Allah nyo pakai, nyo ndak mau manyambah Allah. Sadangkan iduik awak ko untuak baibadah. Kalau iyo kakak lah 6.000 tahun, baa mangko rancak mudo juo? Ambo makan buah iko aja. Ko awet muda awak dinyo. Dek lamak ota tukang ganduah, ketek batuka jo nan gadang, santiang iblis mananam tabu di bibia, tapadayo Siti Hawa. Nyo yo takuik lo capek gaek. Nyo makanlah buah ko. Tapi benarkah awet muda? Tidak. Tangga pakaian sarugo di badan tu sadonyo. Kalua darah. Itulah padusi haid awalnya. Ya kan? Sibuk mamiliah daun kayu sarugo untuak manutuik aurat, pakaian tabang. Ah, Nabi Adam tibo, "Wah, Diak, itulah, Bang." Asa nyato padusi ko kan aia mato, Pak. Jadi bini apak kok nangih-nangih, jan picayo nah, Pak. Itu aia mato buayo, Mak. Ini kaum muslimin. Iyo, Bu. Indak. Baa mangko tasabuik na aia mato buayo tu, Ustaz? Buayo ko para jamaah, nyo dek dalam aia, nyo kan gerak badan lo tu. Ah, jadi ndak ka kulik doh, kuliknyo taba. Paluahnyo kalua ndak ka kulik doh. Ka mato. Jadi buayo tu ndak manangih gitu doh. Nah, itu, Pak. Paluahnyo dek kuliknyo taba, kalua ka mato. Ah, tasabuiklah dek urang aia mato buayo. Ah, induak-induak banyak situ. Kan? Iyo. Jadi baa kato Nabi Adam? Tausi ambo ka dunia dah. Uda tingga di sarugo sorang. Ambo tausi. Ah, tu nyo. Sikolah Nabi Adam. Iya kan? Kok iyo bini ambo diturunan ka dunia, sia bini ambo ti. Adek ibo ka bini ko jo lah, laki-laki ko taniayo lah. Iya ndak? Labiah-labiah apak nan tak mancaliak-caliak urang gaek, ndak mancaliak dunsanak, dek takuik di bini. Nah, ini. Cubolah nanti. Nyo karate dek Allah. Nyo makan lo lah dek Nabi Adam. Tapi dek inyo Nabi, baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Ha, caliak siko, Pak. Kalau apak lulua lo buah kaludi tu dulu, haid lo, Pak. Kok nyo lulua di Nabi Adam dulu? Ha, haid, Pak. Ha. Jadi, akhirnya, ya kan? Walaupun itu kaum muslimin skenario Allah. Allah kan manyampaikan ka malaikat, Nabi Adam tu kan ndak ka dikembangbiakkan di sarugo doh. Ado ayatnyo? Ado. Ya kan? "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lah barencana Allah nyo kecek ka malaikat, Nabi Adam tu ka dijadian khalifah di muka bumi. Bukan untuk di sorga. Sorga tu nanti. Acaronyo mode itu. Ha. Ya kan? Jadi, yang jadi sutradara dalam kehidupan kita ini Allah. Tapi awak ndak buliah lo, Pak, kalau lah itu kandak Allah kan ndak tasabok di awak tu, Pak Ustaz. Allah nan bakandak. Tapi Allah manurunkan Nabi untuk maingek awak. Diagiah lo Nabi itu kitab, awak nan mada. Itu sajonyo, Pak. Ado urang kadang-kadang mah ndak sumbayang, ah, ya, ya, nan ka masuak narako lah, ado jo nyo ketakdiran di Allah mah. Ndak baitu mambianyo doh. Iya kan? Allah itu manuruik sangka hambanya. Kalau kito lah bersangka mode itu ka Allah, yo masuak narako awak. Ha, jadi bersangka baiklah kita, kita jalankan perintah Allah. Salah satunyo tobat tiok ari jo doso nan kito buek. Jadi jangan lupa taubat. Ah, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Ah, itu ayat selanjutnyo. Sarugo tu disadioan di Allah, bara lawehnyo? Salaweh langik tambah bumi. Ambo baco buku tasawuf modern yang disusun oleh Agus Mustafa, dia seorang sarjana kimia. Jadi, luas langit dan bumi ini itu 30 miliar tahun perjalanan cahaya. Cahaya adalah yang tercepat sampai sekarang. Belum ada yang secepat cahaya. Ah, contohnyo, kito padam lampu ko kini ko, Pak, ah, kalah kalam tu. Kito kontak baliak itu, ah. Anyo iduik tu, Pak, bansua-ansua tarang atau lansuang tarang? Lansuang tarang, nyo tarangi ruangan tu baliak, bara ka capeknyo tu. Jadi, diperkirakan 3.333 kilometer per detik kecepatan cahaya. Kalau dibikin kendaraan secepat cahaya, disuruh mengelilingi langit dan bumi, itu termakan waktu 30 miliar tahun. Kalau manusia sopirnyo lai bisa tu. Indak, manusia 60 sajo lah banyak ele. Labiah-labiah nan tak sumbayang. Ndak tantu dinyo arati iduik ko tu. Ndak ado bakomunikasi jo Allah. Jadi utak tu ilang memori tu. Cubolah awak taat ka Allah, rajin baco Quran. Ya kan? Memori kita jalan, jiwa kita berzikir kepada Allah. Ni, itu. Asa itu lawehnyo sarugo. Isi narako jo sarugo ma nan banyak? Kito caliak sajo Al-Quran, Pak. Awak kan alun manyaksikan sarugo narako tu lai. Tapi laporan Allah, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh akan Kami penuhkan neraka Jahanam itu dengan jin dan manusia. A ma nan banyak isi narako jo sarugo? Banyak isi narako. Mudah-mudahan indak kito. Ya kan? Di dalam surat Sajadah, "Wa bada'a khalqal insani min tin," dimulai kejadian manusia itu dari tanah. "Tsumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin." Kemudian Kami lanjutkan dari air mani yang keluar dari tulang sulbi ayahnya, air dada yang keluar dari ibunya, kemudian bercampur, jadilah dia seorang bayi. "Wa nafakha fihi mir ruhi." Kami tiupkan roh Kami ke dalam tubuh yang mati itu. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah." Jadilah dia mendengar. Jadi, kutiko angok masuak tubuh anak dalam paruik, yang berfungsi dahulu tu talingonyo, pendengarannyo. Makonyo ibu-ibu kalau manganduang jo baliak, jan malagu-lagu manganduang tu, baco Qur. Iko awak manganduang lagu Kutang Barendo. Itu nan nyo danga dek anak dalam paruik. Ya kan? Anak urang Iran nan pandai mangapal Quran umua 5 tahun tu, ayah jo induaknyo kutiko anak ko dalam paruik mambaco Quran. Umur 5 tahun dia sudah hafal Al-Quran 30 juz. Iko rencana pemerintah Solok Selatan. Bupatinyo rancak lo namonyo, Khairun Nas, sabaiak-baiak urang. Jadi, kalau ado namo urang Anas, Pak, tu urang aratinyo. Ya kan? Jadi, Khairun Nas, sabaiak-baiak urang. Ah, piliahnyo bisuak baliak. Ya. Kecek ka bupati tu ke deh? Sampai. Bapantun ambo ciek, ah? Buliah? Taganang aia Danau Singkarak, aliran Batang Umbilin, kalau lah ado nan di awak, manga ka dicari urang lain. Nah, satambah amplop bo dek Pak Bupati tu. Ya. Tu inyo nan ka manyampaiannyo. Nyo kapalo Kesra. Apak lah nyo tolong dek Ustaz Rizawadi tadi. Nan di ambo, ambo parjuangan jo, Bu. Lai sehat, Bu? Lah lamo na awak mangaji? Ditaruihan saketek lai. Bu, baa kaadaan dalam sarugo tu, Pak Ustaz? Tu itu lai. Semuanya khalidin. Cubolah kito simak ayat Al-Quran. "Wa qala lahum khazanatuha." Mangecek malaikat penjaga sorga itu. "Fadkhuluha khalidin," cek. Kok baitu kecek malaikat tu ka awak, awak kalau tibo di pintunyo, "Bro," cek. "Masuaklah lai," cek. Khalidin, salamo-lamonyo. Khalidin tu indak salamo-lamonyo di sarugo sajo doh. Awak mudo salamo-lamonyo. Cubo bayangkan, apak nan lah bantuak taruang bauok ko, ah. Lah gaek. Kini, ada nanti masuak sarugo bantuak anak muda umua 25. Tinggi 60 meter. Kulik putiah. Jadi nan itam-itam ko saba sajolah. Asa masuak sarugo nanti, pi kok masuak sanarako, alah labiah itam dari kuali lai. Anguih. Atau mangko kami laki-laki ko di sarugo, Bu, dek mudo taruih salamo-lamonyo, ndak ado dek batuak, ndak ado gigi palsu, ndak ado kolesterol, ndak ado darah tinggi, ndak ado rambuik bauban, ndak ado muko bakarenyuik lai, mudo taruih. Mangko ditambah bini kami dek Allah jo Bidadari. Namonyo dalam Quran hurun ain. Tiok-tiok urang muslim nan laki-laki masuak sarugo, ditambah dek Allah bininyo sambilan. Ya kan? Ah, bininyo nan di dunia masuak sarugo lo, jadi 10. Pertanyaannyo, bak, kini mak, kito sarak kan batilanjang. Adaik basuih sampiang. Manganyo diagiah dek Allah sabanyak tu bini. Nyo mudo taruih, jadi kuaik lahia batin. Kalau di dunia ko tambah lamo, kan tambah layu awak. Ambo kalau indak 72 umua ambo ko, Pak, alah babini ambo liak mah. Sabab lah 4 tahun bini ambo maningga. Kan lah patuik bini tu. Anak ambo ndak lo malarang tu. Tapi jangek ko lah layu eh. Ah, rancak pi mangaji Ilia Mudiak ko sajo. Ya kan? Ha, itu lah. Ambo niaik pahalonyo untuk ayah ambo, untuk induak ambo, untuk isteri ambo. Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik untuk kita. Nanti kalau kita ditakdirkan meninggal, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, patamulah ambo jo urang Padang Aro ka dalam sarugo, ya Allah. Nan banyak sawitnyo, ya Allah. Kemudian maha ragonyo. Gerakkan hatinyo untuk membantu fakir miskin, ya Allah. Kalau datang jo Ustaz Ristawardi ka nagarinyo ko mangaji, ya Allah, gerakkanlah agak banyak amplopnyo, ya Allah. Amin. Salah doa ambo? Eh, ndak, kan nan baiak tu. Iya kan? Nah, kalau ado salah ambo maaf, ya, Pak, Bu. Ya. Salah ka Allah, kito minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.